Адаманна уггар хьалха хаа дезаш дерг, уггар коьрта хаа дезаш дерг, ша кхоьллинарг, шен кхоьллинарг, ша кхоьллинарг вовзар ду. Шен Дела вовза везаш ву цунна. Шен Делан хьакъ довза дезаш ду цунна. Шен Делан сийлалла, вазалла, воккхалла, ницкъалла довза дезаш ду цунна, хаа дезаш ду цунна, аьлча и доза доцуш дуй. АллахӀан Ӏилма доза доцуш ду. АллахӀан ницкъ доза доцуш бу. АллахӀан хазар, гар, хаар, кхидӀа. Эцу хӀуманна доза дац. Нагахь санна хьо цуьнах баккъалла а кхеташ валахьа, хьуна атта хуьлу ваха. ХӀунда? Хьуна тӀе цхьа гӀуллакх хӀоттадели, хьуна баккъалла а хаьа, хьан даг чу дижина а долуш: «إن الله على كل شيء قدير», Дала дукха бохуш долу. Баккъалла а ша ву массо а хӀуманна тӀехь ницкъ болуш, аьлчи, хьуна тӀехӀоьттина долу хьал дӀанисда а, дикачу агӀор и дерзада а ницкъ бу боху Дала ша. Хьан цхьа гӀуллакх кхочуш хуьлуш дац, хьайн кхочуш хилийта ницкъ бу боху Дала шен. Хьуна рицкъ дала ницкъ болуш ву ша боху Дала, доза а доцуш. ХӀунда аьлча Ар-Раззакъ ву боху Дала ша. Аьлчи даиман гуттаренна рицкъ луш верг. «كل يوم هو في شأن». ХӀора дийнахь шен лайшна, шен Ӏаламан хьакъ, хьашташ кхочушдеш ву боху Дала ша. Аьлчи хьайн цхьа хьашт хилча, хьо воьди хьайн Далла тӀе воьду. «ففروا إلى الله». Нухь-пайхамар ма-аллара, Ӏалайхиссалам, Далла тӀе довда. Аьлчи массо а хьолехь Далла тӀе вада. Хьуна цхьаъ оьший, Далла тӀе гӀо. Хьо цхьанах кхоьруш вуй, Далла тӀе гӀо. Цхьана хӀуманна са готто хьо, Далла тӀе гӀо. Доьзалхо ца хуьлу хьан, Далла тӀе гӀо. Ризкъ ца хуьлу хьан, Далла тӀе гӀо. Йохкар-эцар тӀехь гӀуллакх ца хуьлу хьан, Далла тӀе гӀо. Аьлчи Делаца къамел де. Деле деха, Ӏуьйкъана хьалагӀаттий, я вуьшта ламазан тӀехь, я ламаз эций суннат тӀехь, аьлчи хьайн Делаца латте юкъаметтиг. Кхин цхьаьллиг цхьана кхечанхьа ойла ма е. «إن الله لغني عن العالمين». Ша вехаш ву боху АллахӀ Дала Ӏаламах. Аьлчи, Ал-ГӀани ву АллахӀ Дела. Ша болу бахам шен болуш, шен бахаман доза а доцуш. Хьуна цхьаъ оьший, гӀо АллахӀан тӀе. Деха Цуьнга. И хьайн Цуьнца йолу юкъаметтиг дӀанисъе. Ткъа АллахӀ Дала боху хьоьга: нагахь санна хьо шена тӀе волавелла вагӀахь, ша хьуна тӀе ведда вогӀур ву. Аьлчи АллахӀ Дела даиманна алсам волуш ву шен лайлалла а. Шен комаршаллица, шен дикаллица. Даиман ахь шеца гергарло дӀатасахь, ша хьоьца иттуза кхин алсам чӀагӀдеш дӀатосу боху АллахӀ Дала. Ахь къа дичи, ша хьуна собар до. Ша хьуна собар до. Цул совнаха Маккахь болу цу мушрик наха ахь хир ду бохуш долу Ӏазаб хилийтахьа аьлча а, АллахӀ Дала собар дира царна. Ца хилийтира царна и Ӏазаб сиха. АллахӀ Дала хӀаллак ца бира уьш. АллахӀ Дала собар дира царна.